Yoko bansomo sunta semya kemenge batabwatie stima nikubona bamenye korwa sebinyoro bya Kinongo ikorongo anyansa bakwa naboigo hinani ime ye wodi ya Nyamaiya ebunge ya West Murange county Nyimira barene kibakokera agega yomurobiri bwo chakiwa wokobe kwestima yobora insi yobora ibwa mu jumbe wenseme yomuske Stephen Mugaka ukwana chingege cyuna barari chinga kiposti cyestima ikigwa sebinyoro ebyo ni gabamenya bo bayire chinga cyabo agwakambia hoja so muske Mugaka soko banyora sebego bakwanira enkere stimeyo erachiye ko bakonya koleto borabo sebinyoro ebyo muri kitofati ga Disemba noroboturwa senjira yobwikira abamenyi abo bakurwa ebinyoro bya Kinonga nyanza bakwa na boigo ikorongo ime ya bokyambori na boigo bonyaiguba ewodi ya Nyamaiya bono mbare ne kibakogokera na imagega yechinyomba emya eyemo na merongo ene na inye bochya kobekerwa estima boigo ase wodi yeiga ya Nyamaiya anene ase brocation ya bomabacho ase kenyoro kya Kanani ni go chinyomba emerongo 5 nomo boigo jego konyeka no kubekerwa estima eyo amagenderero ayaiga nego aikiraniwe inse y'oburayi bwaye omubunge o West Mugirango omuske Stephen Mugaka tarango kujake ibikerubo makoni kurwa se kinyoro ya sambi nje nara naye kona kenda sana yako jitinanya kora stima mwana gari imebeke ekenucho imege sunte amafuta tango sana nagora natumeka mara nagole kando lya 10 bob lakini jengo akambia mona rebosti gando chibono chistima cha koleki estima bono konyora ndi mwana estime yekurutwa kina abande numoji tukaribwate myaka 16 seito ntwana koyerora mbona twayerorire nyonyo ntibye chibantu baote abantu ana ochirwa nyomba nyo tukarikore tukakore chia sola tane fali nikervo Mugaka nesiro nyondi kimasaki korwa se kinyoro gya Kanani market mwesimi wa Stephen Mugaka tawakere mbia mono asengeche myaka emenge ntwana ko bana stima lakini baone estima ya soiroro twakambiyamo na 2027 kubatekana naya ni gabamenyi bebinyore biga bayirire chinga kiechi na gwakabuya atsomubunge o West Mugirango muske Stephen Mugaka maiga yere kubayinyora samari tanguru kuna umukemunto kurusambia inyuru ya sambia wakero mwishimi wambia mana soko toreta rumuriro mwato inyoire kuri Richard Mugoro kurumarara nguru batanadari Mheshimiwa wasema wale postage kwa sasa sema ya Kanani ndo andro mara postage nzo chitaete tutaranya estimate kero muntu ngonyora estima bona ade ngo gusaba abantu bande mbere bataranya estima muna abantu bekinyurukie bate omwaro baranyora estima ase ensemo yende nigo batebire ase chinga kiechi nigo babegete siasa ensemo na ekero kyo bochori obonene bumwako gocha nigo barache gwakera abarayi chikura korengana na magenderero ayo baikiranirie egendo bono tutagete this time of working chinga gije chikora njikoreki jige chigoika kero modala te chibando chi aya koreki ejiro aoni odenaro raburukania makonde ne chindabu pada koreki agorigwe gubana kwerene nambuja mwana Mheshimiwa Steve kanyakobo nande korera abana nji ba West Mugirange gasi amangana ra siasa propaganda turarabeke kando ndimbu ya mono asengenja ba chumbe ba chorirwa baka bandi chi minister ndwana korra mulero boja bamenya emyaka emingi mu rontorokia njenda terenga omwesimi gwogendere no moyo oyo nande gotoli maiga yao asengenjo twarore ibe ya maduka mange abana baito no yene sukuru akarba ku sukuru bagosinga someke bya radio kitu naende ikabona amafanikio ya 2027 bono ontoro jigendo twanya ku mubori yako gere kitu atagete twanyorire na bintu bine gaete sengencho no bisya na chekerani hingo reporter getembe koroiga se kenyoro kya Kanani ime ye wodi ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira Inje Fatigad Disemba